Cardong pini anytime today news ada babita long pen ni sami don ali sha lektipi non anju paita betang thumpen Inut keng sang so bihari karbila pen asami sakhaya phan ki putora puthak APHLC dhon sire ro tumpen lam theka chpekla Vosik ni phaing koroner kep surini rank kora srogani ISBT bus tena kimian parta rong pharpi rong be kumlina long all party hills leader conference APHLC dhon siri CCMI Phumon Singh Tokbi lepen rat cyclem bang babuson rong para tumpen kedam tang nini ni thoma prang social media chatai long ka chet hang group inut keng sang so mate bihari po bang phu karbia samit pen kachari mate inglong so phan lang plot pen lampar kaning ji nang tum pilo nitum bihari phana wi thekji wai hui kaning je aputhak lam theki pipon ke rapjin pen la so arlang hai phan raikom sai khia tum niap ingnang nang ji lapen KSA pen cheng lok hamphang song dan lapen Card biara don phantame thur paksi so bihari po puthak che song nang ji lapen te lam the ka chbek lang nang ja the alang tum ang tan pen ladak nang do chorsi antin alam kaning je ke chokche puta APHLC dhansari CC maipu Mohan Singh Tokbi pen ningje Sonsi halapu rat cyclem bang babuson rong pharpen kaning je pona tengke la so bihari puke inut Karbi Assamese phane ke jongkalilo Ladakh Assam Chief Minister MLA MP KCCM EM MSC Karbia KSA pen kecheng lok hamphang song don aphansi Assamese khai don aphantame nanglang rok pensi lamthe chipeklang lo lasila pusona bang pu phan langding nangni pusi rong phara sango pentame lamthe chipeklang pontu News Desk report anytime today news Nura Bihari bang ilitum Assamese khai la ilitum Karbia khai phan nanglang plot Lasini liga de charda ma teng protang tela bang so bihari ke lam kaninge ke abisi sinang ye piglo athe Assamese khai laban Karbia khai phan nanglang plot lo itum Karbiang long ang dun chot abhari tum danon ke ani the thupong lo labang so inu da bihari a join pen engke non la Karbiang long ke dun abhari tum anda kache hok si claim thu pro lasini liga ma thada ma teng te lada ka bang ke Karbiang long Thomas Council dum tame phrabjin pen alang ni phan arrest nang ji bisi matha athe ilitum yong si bang ajakat ilitum dam pen itum la puson alam kaning ye ilitum ke hadak pen si thiloji adet budia na Karbiang long chilele sanona bang Karbiang long Thomas Council dum ke lahaya sayang deng nang alang litum initiative deng dun deri lo kai tha la pen isi ninge de ji isi political alam le ro kang nak lo BJP han ga sor sang deng le ro kang nak lo BJP long IT cell ka chikrong atum dopik sita lam the sita pinier ni lamvoi pya he pibo si lamvoi pya he de ne la bang chi de lo arjun kok bo sita me kaprek political platform Karbiang long ke hamphanga song da do political da do kaprek political lam pen putang te IT cell atum ke ason ki tok pen chenglok kaprek ka edit pen chenglok si claim ji sita nona bangke piniani bangke Karbiang long Thomas Council dum ke initiative deng de lo kopia polone sita la IT cell ma deng nang ji polo athi la bangso bihari li tum hanang kelang polo bangke kado kawe KSA phandang lok la pen kaprek organization la pen Karbi society phan Karbi hamphanga phan la Assamese khaya tum do an phan si nanglang polo MP MLA CM pen dang lok la pen Assamese khaya phan lang dam tang te Assam CM Himanta Biswa Sharma han da lang plot pen se alang li kan ninje lo la bangso bihari ke alang li amen bang chini ne alang li chethan de dam tang porta inur bihari munna chauhan pu hala phan sami rest re je nona bang ke la bangso bihari amen da chidi ne de person ni to amen bang than de de lo cho asa prabjin Nep ingnang nang ji Assam sarkar la pen la Karbiang long Thomas Council ke ja tumta la pen nili ka chuning ria teng potang te itung Karbiang long hamphanga song do an social organization do an tumta me anutin da me isi unity dora anutin da me opinion se paklang anutin me press meet dora la bangso omni han koson si a hok pe kang sai ke palong ji ma phan anutin da me social media me thang page pen da me ma media hoi pe da me pachini tha pasinili ma tha pona the nona bangke la ke komani nili nang li phan nang kelang plo la pakli la bangso bihari ke kado we KSA ben chenglok ta kaprek hamphanga song do an political song do an phansi ang ton bihari la pen bihari tho ang ton Karbi la pen ang ton Assamese khai bang senang lang thu plo la bang so bihari bang ke la si totally by ning duk lo la pusana bang ke litum ke bang jilang ta nang paning yelong de nang di jong si ning yelong bom lang la bang ke la ke Karbi ang lom ko chibuta le we pin lo Lower Amri Yura Tumben ke Chengsi Lower Amri Kiduki Sungpo Chakrat Penching ke Chathana Jame Kidingpon Nijang Karbiang Long Lakhahini Amri constituency ke Parlo Lower Amri Tok Birum Sur community whole along Jasamet Yura Tumpatir Pipon Pen Rada Tumpenching ke Chathana Jame Kadopon Labang Solong Lower Amri Yura Song Amai Pu Hemari Bong Rungkong Chunbang Sarim Terangatum Mai Chari Ponsi Mai Chengpon Mai long alukni man peng pen Lower Amri angkang SGB komol terang rat cyclem bang long kiti so kambura terang atum pen cheng lok rong sar la pen rong
along song a klem dam rapera tum pe chetong dun rinti son si hadagara tum pe lam thenang chpek lang dun atenke jasmet pet ni tum kang chiunai la ke tower hendo la bang so tower phan election a 14 tame ra da phan che chak chot che det pra nang klem pi dera son ti mesenji jong sinang klem pi pe det pro tang teni le tum ke wangji election ke vote pi thek chilo posi ra tum pen jong po la que MSC la que en panta no la tipo elección sea franque elección sea franque la foto wana selam pekna ko yo se nam selam le sute le tum ke dua tan janji la que ne tum ke kan kiji la que bawan le tum ke pote pata jobje la CM tum la que va la itu program la itu ke ba ko alu ke to ko la so lu ke ter ki dum alo hor ok ki chu sonsi noni franke wangji lower amriki sungi boy pu thak la pen jasemet political party tum ke ramta poran tami rada phan tower me lang amen pen rada pharlo nang chujor bomsi election appoint tin tami pahai pon bom titilo dasila hai hu pu thak ko sonsi claim dam pon ra petek jima la pen chesong pon ra petek jima la hai hu pu thak lower amri youth la pen rong ara tum tami chingrum pet pen mesen pen chingki chathan pon si jai meg mesen pen pichon po news desk report anytime today news dak luar amri kisum ke boy putar tum jasemet akijit kacing bai dolo lasi pini kuto tame rong kebara ni tum chingrum se long so luar amri kiduk kisum ke boy putar ni tum kacing bai kono la solong rong sa tum tame na kitong dol la pen SDB tum tame na kitong dol la pen dong arab la pen dang tum so jang rong kep ari so jang chingrum pet pen sini tum so cingwai bangke pada pondok nitum dak jasemet cingwai pondok bangke nitum luar amria bang kedam tang kan kuan peni petame political leader tum alam tum nangka cecak nang papleng di pedak jasemet pep tovar lan tum tovar tame nak cecak pon election of all pulote la tame tum han nang papleng di pe la pen ason ason dak luar amrike torkar pe nakit yason pulote tum ke development som tum ekonomi pinang tum pen chinidam dase lai ho ya kisu ngapathak ni tum koson si kace 5 dinima lai ho ya pitak tum jasemet cingwai polo itum kace parai pon teng bulutang dia nile tum pham jasemet pep non MSC election sia prang nile tum apan towara bangke asap so bet me na ke claim pi asai bang tek pon long nang po nong sila tek pon long le bulutang ni tum bot tame jok pon pe la pen benang ana po mo tum lam the tame cipak lang pon lo bot kere kamai tame lang itum bang long le lo la se lai hui alam the tovar Jones avi pulote ilitum ke kachongda te chutelo puno na chuyo chalang santa ilitum ke sum nati nona ke tovar ke nona hoke nang chak tane pine tovar ang pipo tamu hemso nang pipo tamu ko anke tovar have ke lete ili tuma phan kanan karab je togar sabege kari mo to kile e perti mangre le jata komak senang itum han kace chaklo tovar nang pipo ko tovar nang pipo ko ke uphinga tum tanang chat केस ए बलong komaji rotum pen arpuka chular pon lang pher a hawar ki parlo bलong komaji irrigation ai bia long pini केस ए बलong komaji rotum pen chapatir pi pon si surini rank ora truck surini rank ora ke ba farman arpuka chular pa dupon lo lason se pini la bang so arpuka chular pon mate arpuka chepek pon along mai phu robi sinar dun mai phu surya terang dun mai phi serdihun propi chunbang petrus ihni kong chunbang avinash terang dihin rimbang samtri rong pipi lapen ke ong dung to apon arpu pon lo la penar pu ki do tuman se tami mesen pen cyclem dun pa me popusi chethan chimu malong pa jini dun la pen case e bolong komanchi aro amai phu robi singnar pherang ke thengno lam theina pa jini dun ateng pulote non ke wang jilang ani lang phera hawar ki parlo loka charlia mona koson si bomu marathon phan ki pa phrang dun jima pula so apu thaksi ke pang cheng pon pu la pen lang pherang kangar lo loka charlia hem ki do analong se tami humri dam enti puta nang pa jini dun Bini case e bolong komanchi rotum arpu ka chalar pona long alhi sar paman penang cha tongdun case e central committee president Biswajyoti Teron AGS Ajay Rong Chehon apen case e ruari malong arpu ke do anatum cha tongdun si maya DGP tun pen mesen pen mai pichun po News Desk report anytime today news non neritum error ediri hero akibia budi kelong thu na penon alali hero
secretary lo senon ni tum abudi puthot ansu se ka pangtang ponji apa di tum la lon evidia theng lo la tum long lam chak chi people lo ni tum ki klem pongcheng ji la ke education lo puthak la penada kopi si education ke chok che do ba jo so puthak di tum itu school ka humri dam ni la pen tum la da program thepi ke denge phari tu sik ke tang pon po la pen non itu puthot ke bang thujia bang ke tu na da viting deng pe parai pon si la so jai bek deng pen si tu che parai pon po ano prote ni tum ta lon claim pon po la pen non ni tum kal be long non a situation ku pi ki sung do ma eta bolong komji aro along abang ke itu aja no tipo non puthot da bolong komji aro irrigation along le rong kopire da ato ke chok che do lang pu ala di tu ta ciri pahik bahak do pos da kalau di tom ke se bolong komaji arohi pen kai kai jadu thipo pos na da sibidia theng do lai tum pha lam the ado chepak lan do pini karbilo charlie song hin pen bolong komaji aro long puthot arpu kimi kechela labang so mai padolo ningkan hinia farman lake 2026 men 28 farman se pini etum da karbilo charlie song bolong komaji along tum chedon sarpen pini da itum district committee pen stame chedon sarpen che parai pon lo puthot ni tum rubi sing nara khai pansi mai pu pe pon la pen kong chunbang abang ke khai pritus inhi alang litum si pini da akimi abodi long bang ke ningkan hini farman bon ke japon po se pini labang so bodi akimi bodi tum ha ni tum district committee hin pen stame ning che thepon pik je ke bang jilang por alang litum lapan so se bolong komajia ha war chot pukali itum karbiang long along atok anu along kidu kisung penceng long la pentum anti social element lai hui puthak tame itum claim pon po la pentum education bang ke lage itum first priority lo la pen chota kali itum karbilo charle song tum ke lage kemang ke itum thepik do lage si hemprekustame hemprek che song phans tame alang litum stame central committee long ba district committee long stame alang litum bang ke nang chirat nang chitodun po busi pini stame lam the bang che parai long lo Pini ada beberapa kila puan sington ponik do me thap ni kan